xsahil eech'ool, naqak'e xkawil eech'ool. Mare ink'a' raj ninq'ehik yooko xb'aan naq xiikil li ch'a'ajkilal sa' li qatenamit arin Guatemala. Laa'o li xk'ihalo laj q'eqchi' arin Guatemala. Li Instituto Nacional de Estadística naxye un millón trescientos setenta mil laj q'eqchi'. Laa'o naqaye naq numenaqo wiib' millón laj q'eqchi' arin Guatemala. Ma jo'kan? Ma kach'in raj truuq tqab'aanu laj q'eqchi'? Tz'aqal raj tqaxaqab' junaq li qapresidente aj q'eqchi' arin Guatemala. Ma jo'kan? A'b'anan. Jachqoyku. Ut tqayaab'asi jun chik b'ayaq li raatin li qakomon wa' Bernardo Caal li xtaqla chaq qe tz'iib'ch'o sa' jun li hu. Jarub' chihab' chik tqakuy li tz'eqtaanaak sa' xb'een li ruuchich'och' arin Guatemal. Jarub' chihab' chik tqakuy li neb'a'il neke'xteneb' sa' li qab'een li chaq'rab' ut eb' li molam nake'elq'ak re li qarahil qatiqob'. Jarub' chihab' chik tqakuy naq ink'a' nakook'ehe' sa' li ajl. Ma'an chik, ma'an wi' chik li rahilal taqakanab' sa' xb'een li kok' kach'in. Retumba y relampaguea, desea ser escuchada. He aquí mi palabra que duerme en mi boca y vive en mis letras. Komon xwulak li xkutankil, xwulak li xhonalil naq laa'o laj q'eqchi'. Maqajachi chik qib', chankeb' li komon. Re naq too'elq chi uub'ej tento kama' naq wankeb' li qa li qak'amol b'eheb' li wankex arin tento kami naq took'uub'anq. Xb'aan naq li qamama' qixa'an junxil xe'k'ulun chaq laj ab'lil tenamit xe'raj raj ok arin moko xe'ru ta chi ok. Xe'xxuway qu. Xe'xxuway ru li qamama' qixa'an xb'aan naq kamin xe'k'uub'an chaq junajeb' li ru laj q'eqchi'. Jo' yookeb' xjultikankil pe'yaal k'aru k'aru li ani sa' aj k'ab'a' naq wanko la arin pe'yaal anaqwan xb'aanunkil li qak'anjel sa' qak'ab'a' laa'o laj ralch'och'. Laa'in aj q'eqchi'. Laa'in aj q'eqchi'. Pe'yaal komon a'an naq a'an xk'utb'esinkil li qawanjik a'an yooko arin anaqwan ut sa' xk'ab'a' ajwi' li k'anjel anaqwan sa' xk'ab'a' li qawanjik jo' aj q'eqchi' jun li qakomon xchal xb'ichank. Xoochal chi sa sa' li qach'ool sa' li kutan a'in re xjultikankil k'a'ru naqeek'a ut li k'a'ru naqil sa' li qayu'am xqajunjunqal. Laa'o laj q'eqchi' aajel ru naqanaw li qaxe' re naq sa toowakliiq. Tento xpaab'ankil li qana' Kawaq qach'ool jo' aj q'eqchi', jo' aj ralch'och' re xyalb'al qaq'e naq wanko sa' junajil rik'ineb' li qatenamit sa' xsutam li ruuchich'och'. Maak'a' naqaj xnawb'al chirix ninq'eheb' li xe'xyoob' laj kaxlan winq chiqix, a'an li Bicentenario nayeemank re Senauq Karcha, Tezulutlán, junlaju aj 9 de agosto 2021.